Fi ydy Matthew John Pye, a rydw i'n yma i siarad hefo ti am addysg yn Llangefni. Os wyt ti'n meddwl am ysgol, beth ydy'r peth cyntaf sy'n mynd i ddyfeddwl? Lle saff, ble mae dy plant i ddim yn cael eu brifo. Yn 1850, roedd o lle gwahanol iawn. Roedd hyn whipping cane, neu cansan yn Cymraeg. Yn 1850, os wyt ti'n cael byhafio, roedd ti'n cael whipio. Fydd ni sôn am hyn nes ymlaen. Mae hwn logbook. Mae ysgwennu yn anodd iawn i darllen. Mae person wedi sgwennu fod nhw wedi wneud evolution. Mae'n dangos fod nath nhw ddim wneud mor dda. Hefyd, mae o'n dweud ar dydd llun yr 17, roedd yr ysgol presenoldeb yn gwael iawn. Mae pethau bach fel hyn sy'n dangos sut roedd bywydau nhw fel. Dyma llun o ysgol gyfyn Llangefni rwan. Mae'r adeilad yr un fath, ond edrych ar yr un hen, mae yna ddim coed, mae yna ddim benches a mae yna ddim celpau droed tu allan. Hefyd, dyma magazine hen o ysgol gyfyn Llangefni. Dyma lle nad ni cael i gyd o'r llyngau dda yma. Yn Cymru yn 1850, os rwy ti'n siarad Cymraeg, rwy ti'n cael blocyn o pren rhwng dy wddw. Y person olaf yn y dydd i cael o ar ei wddw oedd cael wipio. Rwan, mae Cymraeg y prif addysg yn ysgolion yn Cymru. Rwan, mae bob punk heblaw am Saesneg yn cael dysgu yn Cymraeg. Mynd i'r archives a edrych ar pethau wedi cael eu sgwennu i lawr fy hyn wedi newid sut rydw i'n edrych ar ddysgu a sut mae wedi newid dros y blynyddoedd.